borom gwnang Komol Koloi. Bono chwng yapharlainai, bon yagulo chwng yapharnai chini borom gwnang Rabindra Debbarma, Honorable EM Education. Boni yagulo chwng borom rwnai chini borom gwnang Biswajit Koloi, MLA TLA. Boni yagulo chwng borom rwnai borom gwnang MLA Manav Debbarma, TLA. Abo hai kheno chini borom gwnang MDC Ganesh Debbarma. Boni yagulo chwng chini ex EM Chandrodoi Rupini borom gwnangno chwng yapharlainai. Sri Biswaketu Debbarma, bo tini chachino mwswngwi, boni logio tai chini dignitaries rokbo chachino mwswngnai, tai chwng joto yaphang khorlaini phai o jorao. Music hamjak tongnai chini youth rokno promote khainani bagwi chwng tini kaisa omo salsani Tipra Music Festival chwng narwkjak kha. Every year no chwng program khlai laio, but taklai busy schedule bising phano chwng chini, chwng nukha kwbangma phatar hasteni singers rok phaiwi chini state o music rokno promote khaima nukha, but chini je Tiprasa je rwchap tongnai rok chwng borokno aswk promote khaimani chwng nukjakliya. Aboni bagwi chwng chini youth rokno chwng always je music hamjak tongnai, upcoming je music hamjagwi je samung khlai tongnai chwng promote khainai bagwi chwng kaisa platform swnamkha. Phainai jora rogo chwng teibo chini je music hamjak tongnai chini thinang rokno chwng logi rina bagwi chwng omo hai khe chwng awareness khlai. Je singer rok le sab sab phaijaknai oro? Singer je chini oro Tripura haste tabuk je chini age legendary singer rok, kwcham singer wng tongo, tabuk je kwtal singer wng jotono phailai tongo, even dancers rok bo tongo. Chwng omono je sanani muchungo je chini youth rokni bisingtwi chini phainai jora rogo teibo music haphar warthung, tei bongni swrwngmungni teibo kha thangsa thung, oboni bagwi chwng tini omo hai kaisa initiative najak. Tini ni o je panda songsa music festival no twi je lukurokno tamo kwchapmung tongnai? Omono kwcharnai je chwng always chini youth rokno chwng logi ma rwnai, je tabuk chini music hapharo tongo chini youth rok, je kha thangsai samung khlai tongnai chwng borokno logi ma rwnai. Haikhe chwng sai mano, music kaisa omo hai kaisa bithi, je bithi chwng dukhu nangphuru bo chwng music khwnao, even chwng tongthok phuru bo chwng music khwnao. Music kaisa chini bagwi therapy, hinkhe aboni bagwi chwng chini music je hapharo tongnai chini youth rokno chwng borok kha thangsanani bagwi chwng omo hai kaisa panda narwkha. Tini oro narwai rok sab sab phaijaknai? Narwai chini TTAADC haphangni chini joto borok mano adong song, tei chini state ni minister chini borok mano Sir Brishaketu Debbarma borok mano. Acha sir, tabuk je Tripura Music Festival khlaijagwi tongmani, thangnai sal kisa swkang Assam hasteo bo omo hai kheno je mwsanai rokno government ni hoite borom rwjakma nugwi tongo, Tripura hasteo khe tamni bagwi rwjakya na? Tripura haste tamni bagwi rwjak abo ang siya, but chwng ADC haphangni bwkhak tei chwng omo khe joto pari rinani chwng limited phani bising phano chwng try khai tongo, but state o tangwi riya abo ang siya, nwng borokno ma swngsinai. Okay.